De Moien huet csv en Amendement eragereecht an der Familljekommissioun, fir d'Rechter vun de behënnerte Persounen ze stäerken. De Moment hu mer nämlech an der Gläichbehandlungsgesetzgebung eng Ausnahmeregelung virgesinn, fir de Secteur vun den Assurancen bei hirer Risikoberechnung fir d'Risken ze versécheren, fir den Alter a fir den Handicap. Csv huet elo proposéiert, dass éischtens solle pertinent a verléisslech Statistiken zur Basis geholl ginn, fir dës Berechnungen ze man, respektiv och verléisslech an zouverlässeg medezinesch Kenntnisser als Basis geholl ginn. Zweetens huet csv och proposéiert, dass déi Betraffen oder d'Geriichter, wa se dat froen, musse vun dem Assurancëwiesen déi néideg Informatiounen an och Motiver geliwwert kréien, firwat dass Differenzen an hirem Fall applizéiert ginn. Leider ass et esou, dass d'Majoritéit eisen Amendement net zrëckbehalen huet, awer net, well se elo inhaltlech net dermat d'accord gewiescht wär, mee well mer an deem heite Gesetz nach eng Direktiv mussen ëmsetzen, déi wierklech grouss Verspéidung huet, a well mer do fënnef vir 12 bei der EU-Kommissioun sinn, wat mer natierlech bedauern am Sënn vun de behënnerte Leit.